Ungxengxeze ngembalelwano ugqirha owabiza isigulane ngegama lesinyeliso neliqulathe ubuhlanga. UGqirha Eloise Miller wesibhedlele iChris Hani Baragwanath eSoweto eRhawutini kutyholwa ukuba wabiza obesisigulane uThabo Tshenyego ngegama eliqala ngo-K nyakenye, woleka ngokumbiza nangegama lesilwanywana sehlathi. Sithethanje okaTshyenyego ufuna intlawulo kwisebe lezempilo eRhawutini nanjengoko ugqirha lowo ekwingqesho yaseburhulumenteni. uThabo Tshenyego utyholwa ngelithi wadlakatheliswa nguGqirha Miller nangona wayegcuma ziintlungu esibhedlele ngoFebruwari wonyaka ophelileyo. Uhambisa athi ukuthi cakatha nje kwakhe ugqirha kwigumbi awayelele kulo waqala ngokuhlasela abongikazi ababesathandaza belungiselela ukuqala usuku. Uyangena udokotela ahamba nama-interns wakhe uthi sister, you black people, you make noise, how you behave. Udokotela waqala wathi kimi, you are sleeping, wake up. And then ngithi dokotela is not the right way to talk. And then what dokotela, hey you wake up, I'm talking as a doctor. Nangona engafunanga kungena nzulu kodwa amagqwetha kaThabo athi zandile iziganeko apho abantu basabizwa ngeligama lingafanelekanga. It's still common till to date. My client, as you know, he was also called a similar slur word. So it's something that it's just that many people don't know channels to tackle this. Nansi incwadi apho uGqirha Miller atarhuzisayo. Isebe lezempilo eRhawutini lithi lo mbali ugqithisele ezinkundleni nanjengoko ungaphaya kwamandla alo. Nangona ugqirha ubandakanyekayo icele uxolo, kodwa uThabo Tshenyego uthi uqhubela phambili nokufuna uncedo kwingalo yomthetho kuba etyholwa ngelithi hleze ugqirha enze esezolo kusapho lwakhe nakwizigulana ezingenaso isibindi sokuphumela ubala njengaye. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eBhara eSoweto.